Ŋdi, míele dzinu wuiɖekɛlia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-ɖekɛlia ƒe 2020 me. Hɔ̃wo le ƒu ƒom ɖe du. Lɛta tso nɔviŋutsu Joseph Branham gbɔ tso Branham ƒe agbadɔ la me ke. Mawu nye nye ŋugbetɔ lɔlɔ̃a si le nu ƒom. Esime xexea me le tsakatsaka, vɔvɔ̃ kple mavotsitsi ƒe nɔnɔme me la, ŋugbetɔ la le gbe ma sem le míaƒe aƒewo, míaƒe hamewo kple míaƒe ʋuwo me hele zɔzɔm ƒo xlã kple ka sue aɖe le míaƒe towo me. Esime eƒe gbedeasitsɔla le egblɔm na mí be Mawu le mía kpɔm tso keke agakpe la tame ke, menye tso bali aɖe me, afi si wòanɔ míaƒe teƒe baɖawo kpɔm le eye wòabu fɔ mí le o, ke boŋ le mía kpɔm le nɔnɔme si me wòdi be yeakpɔ mí le, le eƒe lɔlɔ̃ kple dɔmetɔtrɔ ƒe kɔkɔƒe nu. Míele kple eyama ɖeɖe ko hele gblɔm nɛ be míehiã aɖaŋu tso aɖaŋuɖeha aɖeke gbɔ o. Ale Aƒetɔ la gblɔ esi le mía dome vɔ. Míanɔ tsitre abe Yosua kple Kaleb ene. Gɔ̃ hã míaƒe ŋugbedonyigba le dzedzem abe ale si wotɔ dze gbe ma gbe ene. Egblɔ na mí be Yosua gɔme nye Yehowa ɖela eye ele nuwuɣi ƒe kplɔla si ava na hamea teƒe tututu abe ale si Paulo va abe gɔmedzekplɔla ene. Míawo la míele Kaleb ƒe teƒe, ame siwo wɔ nuteƒe na Yosua. Yosua nye nyagblɔɖila si Mawu dɔ. Mawu tsɔ tatɔnyenye katã ɖe Yosua ƒe asiwo me elabena enɔ anyi kple nya la. Mawu ate ŋu ka ɖe Yosua dzi ke menye ɖe ame mamlɛawo dzi o. Egblɔ be agadzɔ le nuwuwu ŋkeke sia me ake. Kuxi ma ke, wɔwɔ mawo ke. Ele egblɔm madzudzɔmadzudzɔ le agbenɔɣi ɖesiaɖe me na mí ale si wòdze be ŋugbetɔ nakpɔ egbɔ nyuie be wòanɔ anyi kple nya ma kple ame si Mawu ɖo be wòanye kplɔla vavã si dzi woɖo kpe na míaƒe ŋkeke la. Migblɔ be ema nye gbɔgbɔ kɔkɔe la. Ele teƒe. Gake Mawu do ŋugbe be yeadɔ yeƒe dɔla kple gbedeasitsɔla adrelia ɖa ale be wòakplɔ yeƒe dukɔ tututu abe ale si wòwɔe le Mose ƒe ŋkekewo me ene, tututu abe ale si wòwɔe le agbenɔɣi ɖesiaɖe me ene. Mawu metrɔna kpɔ gbeɖe o. Eƒe tameɖoɖo hã metrɔna gbeɖe o. Azɔ mina míaxɔ toklã ɖe le ŋɔŋlɔawo nu le afii. Menye Mose ame si dzi Mawu ɖo kpe ƒe ŋkekewo mee Kora tso hetɔ ɖe nyagblɔɖila ŋusẽtɔ ma nu le oa? Ehe dzre kple Mose eye wogblɔ be geɖe le ye hã ye si tso Mawu gbɔ ale be yeakɔ kplɔ dukɔ la eye be ame mamlɛawo hã xɔ ɖeɖefia tso Mawu gbɔ abe Mose hã ene. Egbe nu le Mose ƒe tɔtete gbɔ. Gbɔgbɔ ma gblɔ egbe be, miate ŋu axɔ nya ɖesiaɖe le nyaƒokawo dzi se o. Ne miexɔ nu ma dzi se la, ke miedo le nya la me. Vovototo le Biblia kple nyaƒokawo dome. Ɖeko medi be maɖo nu be míele abe gbaɖegbe Efesotɔwo le afii ene. Míenya nya si nɔviŋutsu Branham fia mí. Míexɔ nya sia nya si wòfia mí dzi se. Menye eƒe nyawoe o, ke boŋ Mawu ƒe nyawo si wogblɔ to eyama dzi wònye tututu abe Paulo hã ene. Wokpɔ mo na alakpa apostolo mawo gã hegblɔ na wo be miele nu si Paulo gblɔ la gblɔm o. Ke ne le alea la, alakpatɔ mienye. Oo, esia de dzo nye dzi me. Mitrɔ gbɔ va nya la gbɔ. Le nyateƒe me la, menye miawoe do apostolo kple nyagblɔɖila kpakple nufialawo kpɔ o. Nya lae do wo kpɔ. Le ŋkeke siawo dometɔ ɖeka dzi la, nyagblɔɖila aɖe ava na Laodikea hamea ƒe agbenɔɣi la, eye mianyae be eyae nye vavãtɔ si Mawu dɔ alo o. Ɛ̃, mianyae. Elabena ne Mawu gbɔ wòtso la, anɔ nya ma me tututu abe ale si Mawu tsɔe na Paulo ene. Mate ɖa le nya ma gbɔ vi aɖe teti. To sue aɖe tɔtrɔ le eme o. Le agbenɔɣi mamlɛ ma me, esime alakpanyagblɔɖila geɖewo ado la, minɔ ŋudzɔ eye mikpɔ ale si woyina dzi anɔ gblɔm na mi be ne miexɔ yewo kple nu si gblɔm yewole dzi se o la, ke miabu. Gake ne ŋkeke mamlɛ nyagblɔɖila va kpea dzi la, ne nyagblɔɖila ma wònye le nyateƒe me la, anɔ ɣli dom be, Mitrɔ gbɔ va nya la gbɔ lɔ miebu. Matu ɖe ame ŋutɔ ƒe ɖeɖefia alo gɔmeɖeɖe dzi o, ke boŋ ɖe nya la dzi amen ɖe amen dzi. Ke míaƒe ŋkeke ƒe nya lae nye ka? Biblia ɖeɖe ko, ke nyaƒokawo mele eme oa? Azɔ Paulo nɔ esia gblɔm na eƒe toɖola Hebritɔwo. Ke nulémɔ menɔ wo si abe ale si wole mía si egbe o. Gake agbalẽŋlɔlawo nɔ wo si, ame siwo nɔa anyi ɖe afi ma heŋlɔa esia ne Paulo nya le gbeƒã ɖem esia ko. Eye nu mae wònye le afii tututu. Míele esia lém ɖe nulémɔwo dzi eye nyaƒoka siawo yia xexea katã me. Mikpɔa? Ale be wòafia be nyateƒe wònye. Míaƒe subɔsubɔ mele dzodzro o. Yesu Kristo si fɔ ɖe tsitre tututue wònye, nu ɖeka ma ke. Azɔ edze be míatsɔ ɖe le esia me. Ŋutsu Branham gblɔ esia le 39 fli le eme naneke o, 8 naneke o, ɖeka me. Hebritɔwo tatɔ me. Azɔ ele be ame sia ame naxlẽ eye wòase, abe ale si wowɔe le Paulo ƒe ŋkekewo me ene, esime agbalẽŋlɔlawo ɖeɖe koe nɔ wo si la, Nenema ke míele nya ma ke xɔm to nulémɔwo dzi egbea. Aleke woƒe ŋkuwo gbã eye ɖeɖefia ʋetedewo nenema? Esi míexɔ nya ɖe sia ɖe dzi se ta, míele ŋugbetɔ nya ma si woɖe ɖe go esi ƒe ŋugbe wodo la zum keŋkeŋ. Míenye ŋutilã tso eƒe ŋutilã me, ƒu tso eƒe ƒu me, gbɔgbɔ tso eƒe gbɔgbɔ me. Míenye eƒe ŋugbetɔ nya si awɔ dɔ ma tututu siwo ke Yesu hã wɔ. Ne ame aɖe si wodzi tso gbɔgbɔ la me, ame aɖe si yɔ fũu kple gbɔgbɔ la le xɔse me tsɔ nya ma de eƒe dzi me hetsɔe ɖe eƒe nuyiwo dzi la, tsio! Ele ko abe Mawu nyenye mae ke le nu ƒom ene. Ele be to ɖe sia ɖe naxo Satana mate ŋu tɔ ɖe amea ame ma nu o. Ɣeyiɣi dzeanyi ka mee míele agbe le? Míezi kpoo heɖe dzi ɖi eye vɔvɔ̃ aɖeke mele mía me o. Ele be to ɖe sia ɖe naxo Satana mate ŋu tɔ ɖe mía nu o. Mawu le nu ƒom na mí hele gblɔm na mí be míenye nya gbagbe ma si wogblɔ do ŋgɔ be ava do le hame ƒe agbenɔɣi siawo me le gbedeasi ɖe sia ɖe le gbedeasi ɖe sia ɖe si míesena me. Ne nèdi be yeaxɔ ɣeyiɣiwo katã ƒe yayra gãtɔ kekeake, be yease ɖeɖefia gãtɔ kekeake si woɖe gblɔ tso xexea me ƒe gɔmeɖoɖoanyi ke la, ke va tu mí kwasiɖagbe gave wòle me Jeffersonville ƒe game. Ne míase Pergamo hame ƒe agbenɔɣi la, 70 fli le eme 80 nane ko 6. Nɔviŋutsu Joseph Branham. Esia kpa Nɔviŋutsu Joseph Branham ƒe lɛta tso Branham ƒe agbadɔ la me ke Jeffersonville, Indiana. Eye ŋɔŋlɔ siwo woaxlẽ le dzadzraɖo me na mawunya Pergamo hame ƒe agbenɔɣi ƒe sese la, Mose ƒe agbalẽ enelia ta 39 kpukpui 4 yi ɖe asiekelia dzi, Nyaɖeɖefia ta 2 kpukpui 20 yi ɖe wuiadrelia dzi, Nyaɖeɖefia ta 21 ta wuiadrelia tso kpukpui gbã yi ɖe atɔ̃lia dzi. Nyaɖeɖefia ta 70 tso kpukpui Nyaɖeɖefia ta 70 kpukpui 80lia va se si míado go la, Mawu nayra mi. Mado go mi tsɔ ɖe du le nya la nu le ga 2 me Jeffersonville ƒe game. Me, me, Mawu neyra mi. Shalom. Metsi dzi ŋutɔ.